Komunisante, tatlong Pireya. Isang Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Omnisciente, lectame, libreme, cruce, domine, Deus. Ako po ay narito sa madlama pong harap, nangangayon pa pang humihingi ng tawad, awang po sa kulolo sa aming ligawat, sa iyo pong biyas, Deus Patre, Deus Spirit, Salvador, Deus Misericordia, Eleison, Santos Dios, Akman, ako po iyong kaawaan, Akmata, iligtas mo po ako sa madlang pangamba, ang katawan ko po at kaluluwa, Deus Sante, Deus Miserere Deus, Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Jesus, Operdamaos Deus, Sikat Deus, Jesus, Awagwamor, Siyam Galinam, Jesus, Pakwan. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Omnisciente, lectame, libreme, cruce, domine, Deus. Ako po ay narito sa madlang pong harap, nangangayon pa pang humihingi ng tawad, awang po sa kulolo sa aming ligawat, sa iyo pong biyas, Deus Patre, Deus Spirit, Salvador, Deus Misericordia, Lison Santos Dios, Akma, ako po iyong kaawaan, Akmata, iligtas mo po ako sa madlang pangamba, ang katawan ko po at kaluluwa, Deus Sante, Deus Miserere Deus, Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Jesus, Operdamaos Deus, Sikat Deus, Jesus, Awagwamor, Siyam Galinam, Mitam Lebatus, Egesum, Jesus, Pakwam. Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Omnisciente, lectame, libreme, cruce, domine, Deus. Ako po ay narito sa madlang pong harap, nangangayon pa pang humihingi ng tawad, awang po sa kulolo sa aming ligawat, sa iyo pong abihas, Deus Patre, Deus Spirit, Salvador, Deus Misericordia, Lison Santos Dios, Akma, ako po iyong kaawaan, Akmata, iligtas mo po ako sa madlang pangamba, ang katawan ko po at kaluluwa, Deus Sante, Deus Miserere Deus. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Lison, Christi Lison, Lison Santos Dios. Jesus, Operdamaos Deus, Sikat Deus, Jesus, Awagwamor, Siyam Galinam, Mitam Lebatus, Egesum, Jesus, Pakwan. Basta luwa. Basta doon natin luwa. Basta natin luwa.
katulad dating floated na hindi kayo ngayon. Sa kanya dito po, hindi na ganun ka ano. Dito, bagyan nila ngayon. Hindi na gabi. Ibang bato ko ay para pang nangangapal siya. Pagbiling ko sa gabi. Sa bahay talaga.